olen Mart Digitargast ja täna vaatame siis Samsungi kõige uuemaid telefone. S10e ehk siis kergem variant, tavaline S10 ja S10 Plus, aga alustame siis algusest ja arutame need karbid ükshaaval lahti ja vaatame, mis siin sees peidus on. Kõik kolm mudelit on natukene erinevad. Esmapilgul jääb silma, et tippmudelil on siis isegi nii-öelda nagu ees 2 kaamerat, samal ajal kui teistel on 1. Kui vaadata nende tagumisi külgi, näha on ka siin, et kõige lihtsam mudel on 2 kaameraga ja teised on siis suisa 3 objektiiviga. Siis me näeme, et komplektis on kaasas laadija ja kõikidel siis AKG kõrvaklapid. Kui rääkida telefonide displeidest, S10e omab tavalist ekraani, samal ajal kui ülejäänud 2 on Edge servadega. Ja kuna nendel telefonidel on uudne lähenemine sõrmejälje lugejatega Samsungi jaoks, siis võikski seda kohe proovida. Sellel kergemal versioonil ehk eel on sõrmejälje lugeja ehitatud siia nagu sisse-välja lülitamisnuppu sisse ja toimib päris kiiresti võib öelda. Prooviks siis nüüd võib-olla selle keskmise versiooni sõrmejälje lugejat. Siin kõvad konkurendid Huawei ja OnePlus on välja tulnud ekraanisisese sõrmejälje lugeja, on selle kasutusele võtnud nüüd ka Samsung. Samsung ei ole läinud päris sama teed. Sõrmejälje tehnoloogia siin on nendel ultrahälil põhinev. Ekraanile tekkis siis lihtsalt selline väli justkui, kus seda sõrmejälge registreerida. Korras. Nupp on ikka samas kohas. Panime telefoni kinni nüüd siis. Teoreetiliselt peaks ta avanema, kui ma sõrme siia panen. Ja tõesti. See ekraan on tõesti tal liikunud nüüd nagu servast serva, õnneks või kahjuks, kui kas kellelegi alles on ka traditsiooniline kõrvaklapipesa. Ühendustest ei tule vist üllatusena, et kasutusel on USB-C standard. Antud telefon toetab ka juhtmevaba laadimist. See telefon laeb ennast juhtmevabalt, aga ta võib ka toimida kui juhtmevaba laadija. Nüüd teoreetiliselt peaks see telefon toimima laadijana ja tõesti teine aparaat hakkas laadima. Juhtmevaba laadimine 1 tund 9 minutit jäänud. Huvi pärast võiks proovida kellaga ka. Jah, 24 minutit jäänud, hakkas laadima. Aga enne kui võiks vaadata nende telefonide kaameraid, paneme korraks tööle selle suurema poisi ka ja vaatame, mis siin siis teistmoodi on. Et võrdlusena on siin näha, et ta on tõesti nagu suur telefon, aga tegelikult on nad üllatavalt kerged. Käes ta tundub küll selle mõõdu kohta kergem, kui oodata. Registreerin siin ka selle sõrmejälje ära. Peab ütlema, et sellel suuremal telefonil on teda võib-olla isegi mugavam kasutada just selle asukoha poolest. Panen väga kinni, proovime järgi ka vahe, kas see toimib väga kiirelt. Nii, aga nüüd võiks proovida äkki kaameraid. Aga neil telefonidel on olemas mitu objektiivi. Üks on siis põhiobjektiiv, mis siis teeb nagu selle peamise pildistamise töö ära ja teised siis tulevad appi teatud olukordades, näiteks portreepiltide tegemisel või kui on vaja pildistada laiema nurgaga. Kui muidu meil jääb toast nagu mingi selline osa peale, ütleme, et kui siin oleks nüüd mitu inimest vaja pildi peale, et siis kui lai nurga peale panna, siis on vahe nagu päris suur. Nii, natukene võib-olla siis nendest korpustest ja värvidest ka. Nüüd see tippmudel S10 Plus on saadaval siis ka keraamilise viimistlusega. Tänapäeva telefonide juures kindlasti oluline ka mälumahud ja isegi kõige lihtsamal versioonil või sellel E-mudelil on sisse ehitatud mälu 128 GB. Siis tavaline S10 klient saab valida kas 128 või 512 ja tippmudel siis on 128, 512 või lausa 1 tera. Nii, aga sellega vist praegu kiire ülevaade ongi tehtud. Täpsemalt siis juba saame rääkida